សួស្តីអ្នកនរគ្នាបន្ទាប់ពីការដែលយើងកាត់ number កាត់អីរួចហើយឥឡូវយើងចូលដំណាក់កាលនៃការធ្វើបាគូដើម្បីធ្វើបាគូទី1នេះយើងត្រូវមាន goal ក្នុងខ្លួនខ្លះតែខ្ញុំមិនដឹងថាការរកការញត់ stone មួយមួយយើងត្រូវប្រើឲ្យប្រមាណ goal ទេឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមញត់ stone ចូលខោអាវទាំងអស់គ្នានៅពេលដែលយើងញត់ stone ចូលខោអាវសុំតោះហើយយើងញត់ stone ចូលកៅយើងកុំភ្លេចកុំឲ្យដាក់ខុស number ខុសគូវាតម្រូវឲ្យដាក់អីយើងដាក់នឹងតាមវាព្រោះបើសិនជាកណ្ដាលយើងដាក់ខុសវាអាចចេញជាបគូយើងទេអានេះខ្ញុំរៀបតាមដំណាក់វាឲ្យពីមកកលែកតែយើងត្រូវប្រើ stone ឲ្យខ្លះហ្នឹងយើងមើលតាមហ្នឹងអូខេឥឡូវយើងចាប់ដើមធ្វើចំពោះ stone ក្បាលវាត្រូវការstone សេះហ្នឹង stone សេះអញ្ចឹងយើងចុចលើ stone root stone មកស្ដាំនៅ stone មួយមកវាឲ្យយើងដាក់ item ចូលនេះយើងដាក់នេះចូលមកហើយយើងធ្វើការរៀប stone វាឲ្យដាក់សេះទាំងអស់ទេអញ្ចឹងអត់បញ្ហាទេអញ្ចឹងយើងចង់ដាក់អាណាចូលមុនក៏បានដែរនេះឃើញទេ C60 goal 1 អូខេបន្តមកទៀតឃើញទេកន្លែង level វាមាន active ទេអញ្ចឹងយើងដាក់ stone VT មួយទៀត40អញ្ចឹងមានថានឹងស៊ីអស់100 goal បាទហើយចាំមើលមិនខ្ញុំដាក់1000 goal ចាំមើលវាបន្តធ្វើនឹងវាអស់មកដាក់1ចូលឃើញវាអត់ចាញ់ទេ50 silver ទេអានេះវាអស់ដល់មក goal ទេអស់មក goal ដាក់នេះឃើញទេបន្តវាចាញ់នេះactive ឃើញ active queen យ៉ាងនេះទឹកយើងត្រូវការយកបាគូ queen ដើម្បីធ្វើការអាចចាស់វាឥឡូវអាធីវវាឥឡូវយើងទុកវាមួយសិនបន្ទាប់មកទៀតយើងដាក់ stone ក៏អាវនេះក៏អាវចំពោះក៏អាវយើងដាក់គូទាំងអស់អូខេគូណា60ទៀត stone all លវ៉ា5ដូចស៊ី60ទាំងអស់មកទៅ stone វាទីលវ៉ា6 40ខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាស៊ីលបាក់គ្នាប្រហែលជាអាចអស់តាម600 goal អូខេដាក់នេះមួយទៀត Sima goal តោះមកទៀតវានឹងចាញ់ពី active មួយទៀតឃើញទេកុនវាត្រូវការ active កុនអូខេយ៉ាងណាមួយទៀតមកខោយើងត្រូវដាក់គូសេះគូលេខរៀមលេខរៀបវាតាមលេខរៀងណាកុំដាក់គូដាក់សេះតាមគាត់អត់កើតទេអញ្ចឹងដាក់សេះឃើញដាក់នេះចូលមុនអាពីរហ្នឹងណាក៏បានអូខេដំបូងយើងដាក់គូអូខេគូ10 goal វាស៊ីតាមលំផែបន្តមកទៀតវាតម្រូវឲ្យយើងដាក់សេះចូលយើងដាក់សេះមកអូខេ80 goal 700 goal ធ្ងន់ដល់នឹងវិញយើងរៀបតាមលំដាប់លំដោយវាមកវាចាញ់ឲ្យយើងបន្តមកទៀតយើងដាក់គូ30 goal ទៀត1000 goal ហ្មង1001 goal ចាំមើលវាចង់បញ្ចប់វាអស់ប្រហែល goal អូខេ achievement gain តែមកទីយើងដាក់ដាវចូលដាវដំបូងវាឲ្យយើងដាក់អញគូតែមួយទេ event អូ stone ដាវខ្ញុំរឹសខុសបាត់ហើយ stone ដាវព្រោះដាវឲ្យយើងដាក់2ឲ្យយើងដាក់សេះហ្នឹងអីខ្ញុំយកគូយើងអត់កើតទេតែយើងរកសេះមិនអាចកើតអញ្ចឹងតើយើងរក stone ដាវផ្សេងមកដាក់ចាំមើលខ្ញុំទៅមើល stone tree cover ទីនេះគាត់វាមិនជាប្រមាណទេមិនទៅវាតិចដែរខ្ញុំច្រឡំ stone ដាវមួយនេះ stone ដាវឲ្យដាក់សេះខ្ញុំគិតថាវាមិនជានេះស៊ីប្រមាណទេមិនខុសព្រោះនេះវាឲ្យដាក់សេះ2សេះ2អូល1អូខេឥឡូវនេះតដាក់ចេះតដាក់ចេះមិនកើតណាតដាក់ចេះវាកាត់ number ខាងខ្ញុំទៀតចាំតែខ្ញុំសំបោកមកតិចសិន45 + 9 +
3 cao pi nâng từ cao pi chúng ta ca cắt thêm stone age ai pay ok ắt cả đây chẳng muốn nhầm stone một tiếng sao ok nên còn đấy hãy lo nhầm rô stone ba đấy hãy những thứ ca bộ thêm á này đối nhầm chạm tam này còn đây chẳng trong khả năng stone đã còn nói khó ở vậy để vì tiềm tí và xin chỉ cần lần này dừng ai chỉ về đủ nè nên thà vì tìm đâu ca stone sẽ pi crop hay cu mà crop một nâng ở nhóm đã stone sẽ cu sẽ trong người thà về thua hay khó trên sân nắng ở đây nhóm mưa toàn nhưng mà toàn nặng mà dần thì nhóm nát và bạc đỏ mà rồi chỉ hoàn tiền ok anh ấy xâm nhập ca nạn stone này gỗ luôn mập quan gỗ là lần sau bên nữa nít nào thằng mấy thì nhầm vô mà mùi thiết để xa nhầm mẹ thằng mấy để xa nhầm đạn chẳng thứ vì nằm ở về cấp buộc stone là ba một bớt phải chạy tạ si gỗ si đi trả thịnh gỗ là chẳng nên tha stone một cái dân nặng sẽ cù chẳng stone cù cái kì chẳng ok dân đập lịch stone đằng máu đã một trồn nhầm xong bộ thì trở nó vô khó với anh chọn xài bán bố các bạn xài bán bố xài mũi bố xài bảy bố xài bảy tiếp chọn rồi đặt bốn thằng này nhưng bố mấy đấy mình tính xong sao thằng mấy nè sai pram number sai pram yêu mưa lại number vía number sai pram ok bốc sam dọc mùi bốc sam muối nè bốc sam muối hay dùng bốc sam bằng bảy tiền bốc sam sam bằng bảy rồi đọc buồn khơi nhé xong nào nhập bốc mình đào number mà rồi đọc bằng mùi chân như tao cả cắt number đào tiền bộ mấy đôi chim rối đập muốn bùng sang thế mình chẳng xài pram bố xài muối bố xàm sập bầm bầy ok nhưng cắt pi nằm bờ đảo cháo là chỉ cắt pi nhưng xong từ anh ấy chân tình hãy thêm cắt pi nó thì dựng tàu còng này mình cắt cả nó cắt cắt làm bữa dân tờ tao còng mình cắt cả đó xin cả là dân tờ còng xếp ông nhà tao bộ bài thiệp được chẳng nào là bài bẩn nắng bài bẩn mùi rồi những bài bẩn mùi bẹt trồn máu thở máu giờ mà chụp thả đi giờ đi để biết ôm môn này nhận vừa nắng dân cắt bìa muối ok thấy nhé pram nhưng cắt được một tiền máu đấy thể tiết chẳng này thấy nhé tao mà tiết những thứ cả đã stone nhưng đã stone nó nâng cái bàn này còn tay mù lại đấy bàn nhầm đạn được chủ giật nâng được xa tao bị nhầm đạn stone thêm trong hạt thì về vì hai là bài dùng và thủ bà cụ bởi mình chẳng những cái bà cụ mày cả này này hay ca ai thì về bà cụ nhưng ai thì về nơ cả lại dân chỗ tài xú á lại nâng ok với rốt đá những thư đá ở bài nhà này nhưng xong bộ sản thứ mấy mà xa thế là lâu chân lắm xài pram xài muối xài bầm bầy tao ok em rồi đọc buồn tao ấy dạ nè nè rồi đọc buồn tao đọc nặng chỗ mắt trời dẹp stone vài bầm bầm si pram rồi khô cho là nhưng mà họ cho là đã tôi là bảo đã nó đang là thằng em đại gỗ và này đang thơ mạch ta của nó si tích tích si thông nguồn có nghĩa là nâng rồi xong đây chỉ ai
30 goal. See the hung mong has stone about Palang Ram Royal. So now, all the young dog stone out of Ram out of Bay Chang. Come in, warm your brow. Like Nga, Chang met her, got that stone, Lavampa, Macrop, chúng vô này mà lại hai mà tùng hero hai mà nhầm là ai mớ đấy anh ấy activate dương black fin thấy nhé anh ấy activate dương dragon đấy nhầm vô item này nè anh ấy cán thấy nhé đủ nè thấy nhé tóm lại những thứ cả activate nó cho delta này nè I want to activate Baku power này. Anh ấy ai thêm nhiều miếng number tôi chương chặt bằng buồn anh ấy thông những bài sập nhưng mà thông những bài sập hãy dừng trong đăng tha ai thêm những video ca ai khá này chương hệ ai tập hết con này chạy máu ăn ngò mùi chứ chạy off rồi làm gì tôi mới này cán pen xin đóng thầm lặng đọc số lượng miếng thế Queen, cái ba mà nhỉ? Ok. Anh có cái ở một nè nè sợ đọc nó ok ở lịch một đọc một đọc tấm tích những mười thêm giờ nè bắt đầu với vi thì về hai khởi vị trời nhé về đặt Queen này chẳng ấy đặt cho nhá bị ai thì về bị một à chẳng mình riêng hai cho ai thêm hơn thử bạc cù vàng à là riêng cái tỏ thử bạc cù tiếp là xin cả chấp nhận xong đó ai thêm thơ bạc cụ thì sao gõ sau phần đây là cái chân gõ là mà bạc cụ là mũi chân dạp nhằm ở stone đằng đây phơ bạc sau đó trọc trọc chất bì mà phải chất bì mà gõ hãy dựng chạy về tôi phẩm ăn này chấp co họ hồn mà nghe chứ ok thì dừng bỏ ai thêm lại crown mình mất ở toàn đang gặp bạn mã đây nè chúng ta đâu anh ăn những thứ gì mà này nhỉ đi mấy cái này mình thấy chị ai đi bắt cụ ở rồi mới muốn nhắm mặt trăng này, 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 đứa trẻ nô bà này, cháu cái này, về thì, cha nó ngay, nè về thì, bà sinh được cả này dịp ăn rồi đọc nó đều ăn nó chặt, và thấy ai thêm nhom ấy, nhom mình sẽ không thấy bà nó chặt đấy, bà ta mà ha bà nó cha nhưng cứ thấy mình đòn, với stone, stone được ăn ăn đấy. Nên biết tao cả cậu bà phần nào là bài thơ bà cụ nào là dương đã hãy thêm được tao thử cho đấy đã nên mùi mà để về tìm tiết tìm lại vô buồn mến chẳng hãy bạch sập vậy bạch sập ấy nhưng nặng việc bạch sập tiết là bài về thơ ca đền tổng là lại vía em tâm có tính chơi start ấy về ở cả chế bạc cụ dương rồi lấy những start nó nè bây giờ chẳng mơ thực hiện bàn mà bập
chỗ tất cả nha, chân chọn được cái bàn mà, ok. Mối, phí, bảy, sai sập. Tích mình thấy mình thấy còn tha bị ăn phần lắm, bớt stone nhưng vài on này, stone nhiều vài buồn buồn lắm, vì chả ăn thì nhận vài buồn đấy. Ram đặc biệt. Anh chả nói vài ba cái buồn phát ram ở sai sai ram này. Lấy những bẹt châu rút nhầm sông đặng bật lửa nè yeah. Ok, dân thường cảm bẹt rút dân đặng lửa châu lửa nào nè dân đặng bật lửa đặng thay đến nhân vô về thi mà. Ok, hay dân thường cảm bật lửa mở nó ta mà cù nắng bị ai và lưu tù mà lưu tù mà bằng thứ mấy admin it free thì thế đồ này sao dừng phải bạc cú chẳng dừng được rồi đi. Ok bạn cao sẽ phạm thế rồi nế bà sân cả này dừng xin nông tiết phải chỉ hai bạn lên nữa chẳng mình này tha bạc cú stone on on nấc tiếng hai bạn được tụ là hốt ở cao sẽ phạm thế rồi thầm là đấy màn chú em ok, chúng ta có thể bật cú mình là phần lớn ấy là hay lần thay dân trả lại về dũ và dân trả lại về trả lại cả thứ là môn lệnh nâng. Ok, chúng ta có thể xung ra video này cả thứ bật cú mình tại phần lớn thế hay trường miền lâu đó vì bày video đang bày thời cao bật cú nâng xa video đi khót mình đi dũ dũ chẳng nhằm thơ video bị chẳng nhằm mặt trọng ai lớp nằm tì. Ok, ở cốt này có thể tăng được support cho nên ra giữa cả mình thì bà sân chỉ miễn bà nhà để tôi làm cả phơ bà cú với ai comment xuống nhóm bán á. Ở cốt bye bye.